Шарик. Шарик, Шарик даже милый испугался. Халь уже чарале пуҫларӗ. Ага, я вот. Мана були, мана були. А Байкал не пустили? Александр? Байкал, мне одежда. Я тут не знаю, нахуй, не Понимаешь? Кунтан килӗнчен мӗн илсе катар унта ҫимелли? Ҫимелли. Укҫа илсе ҫимелли вулан ню. Алик, посмотри сюда. Ну, ари вара хӑйсен вара тепӗр уйӑхчен мӗн ҫимелле? Ума пултере катля вор. Тут пыльно будет, убери. Заради стоит, блин. Заради. Не приподнимай особенно. Ку пӗчӗккех. 21 пин пенӗччӗ.